bisoi do. Rangni bisoi. Rang kwrwi ba bahai abo notice rok. Aboni kok sao. Abo hwnkhe MD sara Tripura ni PHC, CHC, chini obo hai jaga no kwbangma. Adino sai phuru, sombaro phaidi, jodi rang nai hwnkhe adino phare. Hwnkhe chwng phaidi, bank o habwi rang check khaikha, chini rang MD hamya phai nai lekha chwng. Nokni card ni joto rang ni joto process ang nono abo saka chini thani phani kwrwi. Chwng hwnkha khe je chini kam khaimani, mas kaitham incentive ni rang. Borok chwngno rang kwrwi, rang kwrwi, rang kwrwi hinwi mang sao, chwng bai swngjakha hwnkha khe chwng oino digi chwng khlai laikha, chwng hor laikha, jogajog khlai laikha, borok sa aro chwng mas brum brum no chwng manwi tongo hinwi sao. Chwng oro phai swng bai kha hwnkha khe bo tamni sa chini accountant, bo jaga man, bo jaga man, amo hai kok sao, ano kok sardi, ano kok sardi. Abo ya bwle basa ba. Amtwi khe to borok mwnwi su tonglai manglak bwle. Hwnkhe chwng chini manthai no chwng already sano. Norokni dukhu sudu kuchuk khorang torwi kok sam dam rogwi je nwng sao hwnwi tabuk kok silchamani. Aboni twi da dukhu ya khe ba rang maya da dukhu? Rang maya ni dukhu wngo chwng, hwnkhe kaisa bobo eko bwle kaisa accountant ba o jaga ni bo office ni kaisa wngkha kormochari bwle. Bo chwngno kwchang bai bai chwngno kok sanani kok tongo. Bo tamo amo hai khe kok sakana ba? Chwngbo dukhu nango, amo hai khe kok sajak khe chwng chini chikon tete sengla bai chwng to amo hai khe sajakna kok ya na bwle. Accountant khe sabo? Chini Budo sir. Borok rang sao, 5 tarik no kagoz ma ride, 5 tarik no rang dai rinai hinwi sao borok. Khe da khe daya bwle, borok chama manjak rok na bwle, rang chamane. Sao manjak? O Budo Debbarma. Bo tamo oroni tamo office ni tamo bo tamo barja? Eko accountant. Budo Debbarma. Hwnkhe tabuk tamo sa bo? Bo tamo sa chwngno ongkhor di. Chwng jesa bank thana ni ongkhor ya. Chwng khe tala rina. Tala ridi kha norok? CMU phaigra to, SDM phaigra to, ahai asa chwng ya kha ya. Oni na tala phan nai chwng kha.